Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí óilam de RSO-r mujahidin báiyaindor torfóttu onorár hañsé ekkán dawot loiyóre házir óilam. Ehón onorá hálot Bormar gán fúnor, hár zaga zaga larái soler. Hás gorí Mondur elakar mazé onorá dhoilla bodhoilla manúic ókkolóttun voice message or torfóttu zani faror, fottí din maramari soler de yían. Ehónor thaim ibár mazé RSO, ARSA forok goríbar thaim nái. Onorá zuddót lamibór toiyari loi aijjó goi bái. Onorá thaim ibá ar muúmikká faiba de yían acá nogorí. Onorá zuddót toiyari lo. RSO-r mujahidin báiyaindor torfóttu onorár hañsé ekkán dawot dilam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. RSO-r group ibá koumor tarikot mazé zeéñtte uiththé koumolla, hétte lóti koum añárar gua gulam boni giyói, azador uzu aái no fare, gulami zindigit mazé zindigi gorán fore. Lekin tará hotá hoó, hoó mutafek no mane. Ar tará ziín niki sáti ókkol asé, tarár sáti ígin tarár monmani gorí no fare, tarár ziín niki zimmadar ókkol asé, guide gorí ókkol asé, tarár icára loiyóre gorán fore hár ekkán ciz sole. Toh guide goríya ziín asé, iínor hál háli toh onorá sino, guide hone gorér de ígin. Ziínor bútore na Allar hókum, na Rosul sallallahu alaihi wasallamor torika. Mar báiyain ól. Balki yián foijjonto dá zana za de ki RSO-r bútore gom gom ulama ikram ókkol, híntala mastor ókkol, dai báiyain ókkol, beci deri ór nili giyói de. Kiyólla tarár bútore hók nái, taráre hókor dawot de dóile aró zane, domki homki de taráre. Mar báiyain ól, ehón RSO ye hotágan hoiyóre giyói duwá fuaye. Hóde tuáñra milo, mili bade maro, hoçé milito. Koumottú milan foredde to no. Hátiyar dóijje de tuáñrar hátot mare, training yó tuáñra loiyó, hátiyar yó tuáñrar hátot asé. Zaiyóre tuáñra maro na. Sargúa bái ilaj goittó aiyér Bangladecór ekule. Aiyér de boktot mare RSO-r fura nozor aiyér de Rohingyar borbadi. Ek torof Rohingyar maa boinoré yó borbadi ókkol gorér, Rohingyar nojowan ókkolore kemon mari yó borbadi gorér, yar fore Rohingyar koumolla uiththé de ziba tonzim asé, ibar yó toba gorér. Sare mikká burai sóc, burai niyot, tará burai ham ókkol gorón. Aijja tará dawot der koumor muúntu aiyóre hóde tuáñra milo, mili bade maro. Koum kettú aibó eçé? Eçé tuáñra yó hátiyaror thim, tuáñrar hañsé ebbar 1000, 2000 foijjonto zodi fuain táke dóile, 1000 foijjonto tuáñra ek saidotte massá na. Te tuáñra abar tuáñratte koumore kiyólla dawot don foredde? Zeto ARSA-r torfóttu zeto Busidong mazé mok forikká hañsé zeto hóbor aiccé, eçé aiccé, mok forikká hoibar zodi ki itaralloi añára nengori no faijjum. Tóile ehón mok forikkátte ki gora forer? Bangladecór hókumotor dóra forer. Bangladecór hókumote e Rohingya leader zigín niki kualar, e Tun King, Neselo, Nezamuddin, hóde itarare dahái mok forikkár dóilla Bangladecór hókumotor dóilla boitók uggúa goríbolla, tarattún mok forikkár beci aijja boro beci zorurot ói giyé ehón. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jomi zimmadar hozorot ulama ikram, grounor bútore bare beggúnore onorar bái Shobbir Ahmedor torfóttu Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, tamam tarif Allar. Allah pake tamam musolmanore hefzo amanor sáte rakók, amin. Allah subhanahu wa taala añára beggúnor, tamam musolmanor, aibó de musolman zine de insan, giyói de musolman zine de insan, tamam musolmanor gunáre Allah maf ata gorók, amin, ya Rabbal Alamin. Añára zedún duniyat mara así, ín beggúnore Allah pakor formadari gorí faribálla, ahératot toiyari goríbálla, koboror samanat toiyari goríbálla Allah pake fottí zonore kobul ata formok, toufik enayat formok, amin, ya Rabbal Alamin. Zedún hozorot ókkole duar dorhas goijjé, Allah pake fottí zonor jaiz duare kobul ata formok, amin. Mor hozorot ókkol, perecanir hóbor, aile mottor koumor nilam. Toi maijjé hone Rohingya, mar háiye honnúa Rohingya. Mor báiyain ókkol, ehón koumor bútore hóraf olfottí bec ói zargói. Foilla koumor bútore bec accíl gom, ehón hóraf bec gomore dundala goríyore barer din ke din. Gom gom manúic ókkole ehón hórafi ókkol gorér, mor hozorot ókkol. Koumor hálot onora dekór ehón. Social mediarot aile mottor koumor perecani, koumor musibot, koumor muckilat. Goróiya honnúa nizor gua, Rohingya. Ehón mor hozorot ókkol, aijja onorare dil mon fáthi zagói endilla hóbor aijja deki. Keén goittán? Allar waste onora zendilla fúnor, héndilla añára yó Allar waste hoóir. 6-7 gónta óibo de uggúa video. Takriban video uwá 40 second, 1 minit uddá no deriya. Uggúa fiddi laikké, uggúa muúmikká videor muúntu aiyére. Hotá ki hoór koumore, hotá cúndor, lekin ham cúndor no. Hoódde ígin hon? RSO hoódde zibá niki koumor borbadi group. Koumor zibá niki borbadi tonzim asé, zibár nam RSO. Mar hozorot ól aziya tará aiyóre hoódde, hotá cúndor, lekin ham cúndor no. Hoódde honor boktot mare, Arkanot mare, hotte Rohingya ókkol aiyó, hoçé aitó. Aiyó hoór, ar honor boktot RSO, ARSA tuáñra no saiyó, beggún miliyóre góror ducmonore maro, mukaiba ar no faiba. Hotá cúndor lekin ham cúndor no. Yá buzí. Hotá yián hoiyé mar báiyain ól. Jomaat ibá zodi, koumor tonzim ibá zodi agar hók óito, koumor mofadolla ham goríto, koumor e hálot óito né. Almost uggúa jomaat asé no ni? Ibár loi miliyóre tará bout kessú gorí dahái faitto ki no faitto? Faitto. Lekin miloiya no de yiánor sabut. Balki Mog edde military zedugún duk hocto di no fare e RSA jomaatore, yáttu boro bec duk hocto diyé de group ibá óiye de koumor, Rohingyar koumor high-end group zibá niki RSO asé ibá. Ibá ki ki goijjé? Onora fottí zone hoi faro, hom edde bec. No buzó? Hom edde bec fottí zone hoi faro. Zarar family asé tará beci hoi fare. Group ibá ki, kiyór group diyan? RSO r group ibá koumor tarikot mare zeñtté uiththé koumor lai, hétte loi de koum añárar gua gulam boni giyé goi, azador uzu ai no fare. Gulami zindigit mare zindigi goram fare. Lekin tará hotá hoó, hoó mutafek no mane. Ar tará zin niki sáti ókkol asé, tarár sáti ígin tarár monmani gorí no fare, tarár zin niki zimmadar ókkol asé, guide gorí ókkol asé, tarár icára loiyóre goram fore hár ekkán ciz ore. To guide goríya zin asé, inor hál háli to onora sino, guide hone gorér de ígin. Zinor bútore na Allar hukum, na Rosul sallallahu alaihi wasallamor torika. Mar báiyain ól. Balki yián foijjonto de zana za de ki RSO r bútore gom gom ulama ikram ókkol, héndilla mastor ókkol, dai báiyain ókkol beci deri ór nili giyé de. Kiyólla tarár bútore hók nai, taráre hókor dawot de dóile aró zane domki homki de taráre. Mar báiyain ól, ehón RSO ye hotágan hoiyóre giyé goi duwá fuaye. Hóde tuáñra milo, mili bade maro, hoçé milito? Koumottú milan foredde to no. Hátiyar dóijje de tuáñrar hátot mare, training yó tuáñra loiyó, hátiyar yó tuáñrar hátot asé. Zaiyóre tuáñra maro na. Balki aró ki gorér, tará guide gorér de, tará itaráre command ki diye? 2-3 dinor agoti, iñottí net no accíl de 6-7 din, 9 din foijjonto Bangladecor issue lla buriyóre communication hótom ói giyói goi, ezzon loi ar ezzon zogazog gorí no farer, endilla hálotot mare. Mar báiyain ól. Sargúa bái ilaj goittó aiyér Bangladecor ekule. Aiyér de boktot mare RSO r fura nozor óiye de Rohingyar borbadi. Ek torof Rohingyar maa boinore yó borbadi ókkol gorér, Rohingyar nojowan ókkolore kemot mari yó borbadi gorér, yar fore Rohingyar koumolla uiththé de zibá tonzim asé, ibáre yó toba gorér. Sare mikká burai soc, burai niyot, tará burai ham ókkol goron. Aziya tará dawot der koumor muúntu aiyóre hóde tuáñra milo, mili bade maro. Koum kettú aibó eçé? Eçé tuáñra yó hátiyaror team, tuáñrar hañsé ebbar 1000, 2000 foijjonto zodi fuain táke dóile, 1000 foijjonto tuáñra ek saidotte massá na. Te tuáñrare abar tuáñratte koumore kiyólla dawot don fore de? Hé? To ar tuáñrar hákikotore duniya siner, tuáñrar rasta bon ói giyé tuáñrar, te lasot mare eçé asé de inore. Gusari hasari bade zulum ókkol gorí tuáñrar fetore falor. Lekin tuáñrar sáte Allah taala tuáñra gorédde hindilla yíanor bodola 10 guna loibo. Yían kiyal rakís. Sargúa bái ilaj goittó aiyér, aiyér de boktot mare beci mane ki komzur, komzur óiye, ilajor zorurot óiye, jongolor bútore hoçé hána thík nai, faní thík nai, táka thík nai, ilaj no far, mar báiyain ól. Aram gorí no farer, hoto rokomor hindilla mane ki bout dhilla reason ókkol asé. To bas bái inde no fari, wotonot ai no farer, mane ki ei hindilla harkot ókkolor zoriya, zine niki hámica burai goríbar niyote sare mikká fara di rake. To yar agottú beci beci bái indore cóhid gorí félaiye, no horí kiya, yían ebbar taza hóbor. Uggúa alem, héçe bútore duwá bái dáigi faijje, duwá báiyore dóri félaiye, héçe bútore uggúa zobordos alem, zibá niki 3 bosór foijjonto zimmadari adai goijje, kemor bútore oinno oinno zagat mare. Ze báiwar honókkan cíkayot honóggua báiye no gorér, báiwar balke tarif baze honókkan cíkayot nai. Ar honókiyóre zulum goijjé de, honókiyóre kotol goijjé de nai, uggúa alem, hókkani alem uggúa. Beci tarif fúna giyé tar, te taré héndilla RSO r fuainde dóri, héndilla mane ki duniyat cóhid gorí félaiye hoódde, yián fúna zar. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allah taala tañár háyat raikké dé óile tañáre Allah taala joldittú joldi reha gorí douk, yáto tañáre fúra félaiye dé óile Allah pake Jannatul Firdosor zaga ata gorok, tañár familire Allah pake sobor ata gorok, tañár kurbanire Allah pake zoriya banai Arkanore sádin gorok. Amin. Duniyan hotá hon fúna zar, cóhid gorí félai dé yiánor percent beci 23 agore, 80 percent foijjonto, 20 percent be raká giyé dé yián dahá zar hísafe. Mane ki, onorar opinion onora hoiba. Toi uggwá alem bái, zibar nam no dórir añí, nam dóribar mana. Toi yián fusár goijjé bái, uar hál háli, beci gom manúic uggwá, zibar hádis doros de dé óile manúic ekzon foijjonto dé uri no zagói. Ar beci muhábbot gore, fottí zone, mailafuain, morotfuain, gura bura, héndilla uggwá, mane ki, alem. Beci deri foijjonto koumor hédmot gore dé mor báiyain ól, prai 3 bosór foijjonto ze sáti ókkol íbar fúañti tockilot mare giyé, ítara nize tarif gorer mor báiyain ól. Ziín ehón filhál retire ói giyói, bimar loi, oinno oinno muckilot loi re, tará tarif gorer. Hoóde íbar docgán ki? Toi ehón íbare cóhid goijjé dé ítara honnúa? RSO. RSO ye ki hoór? Hoóde aiyó, ehónor boktot mare RSO, RSO no hoiyó, tuáñra beggúne mukaiba ar no faiba, beggúne miliyóre ki goró? Fight goró, hotá yián hoór. Rohingyare fura sarí mikkátte céçi don, hocári don, íba óiye dé RSO mor báiyain ól. Ítara uñrottí surore sur gor, giresore huciyar ói tak. Ín óilde dalal ókkol, ziínor dil demakor bútore Rohingyar muhábbot nái. No buzó, Rohingyar mongti mu, kafere zeddúr naforot gore Rohingyare, bout de sedde, Mog bagi de, héndilla military ye zeddúr naforot gore Rohingyare, íyattú boro bec naforot gore de group íba óilde RSO hoódde group íba. Mor hozrot ól. Aijja Rohingya tarikot mare onora só, Rohingya zetobar boro boro dóka háiye, mar háiye, dorbedor óiye, yiánor zimmadar sirif RSO. ARSA to edin no háilla aiccé de. ARSA ai bade ARSA ye zeddúr goijjé, fura koume ARSAr mane ki beggúne bálagan hoór, buragan no hoór. Kiyólla añára bout rohomor ARSAr cánot mare koumotte fusár goijjí. Toi ziíne niki dóka diye ARSAr bútore óde óde íginiyo ítarar loi milaiya. Balke tará ARSAr zibá main gujja asé, main cíñor asé, Abu Ammar Jununi redde, héndilla Khaledor óite, héndilla mane ete Hashim hoódde, ítara aró hozzon accíl commander, beggúnore fura billa buriyóre, héndilla jasus ókkol gola dil, ziín óde óde dóra háiye. Kiyólla ítarar bútore hók asé, RSOr bútore hók táite buri Allah taala Rohingya ókkolor mofadolla ARSAre no tulito. RSOr bútore Allah pake hók nái, Allah pake bout bar mouka diye, kiyólla musolman de hísabe. Toi ítara balki aró zibá niki Bir Jafor wagera asé, iín óilde udún champion ókkol. Ziínor mane ki gairot, ziíne koumore sóiyi gan dahá de, koumore hók kengori lode, yiánolla difa gore de, yiánor fúañti sát de. Aijja héndilla bái indore aró hodún bái indore cóhid gorí félaiye, mor bái. RSOr bútore dó tará duwá murubbi boni no farer, Nur Islam edde, héndilla mane Inus, tará dunúwa ek zagat mare boni no farer, onora só. Te koumor nosib iñotte háraf ói giyé, lekin háraf óileyo ziíne háiye dóka, lekin ehónor boktot mare Allah taala koumor nosib háraf óito no de, koumor loi uggwá jomat toiyar gorí diye. Ze jomat mare raite dine bosór, 2 bosór, 3 bosór foijjonto jongolor bútore mor bái ól hár ekkán jinis kurbani di baze. Aijja e bái engine ilaj gorí billa buri kulor uzu aiyér, aijja hono nizor ma, nizor fuain, nizor bái, nizor fuain, nizor bibi tarár loi dola óito aiyér de, hénno aijja ilaj gorí billa aiyér de. Aijja héndilla bái indore RSOr fuain igine dóri baze aijja hodún fuain ókkol cóhid gorí félaiye onora só. Aijja kafer ódde héndilla hárkot no goríbo ze hárkot ókkol tará gorer. Goda háliya yó héndilla mane net kuwai di dajjo hoddin no, héndilla BPN or fulic loi goli baze camp 16 mare goli. Héndilla gorí zulum goijje, héndilla dorkup ókkol maijje de, héndilla ranor thengot mare mor bái ól. Sare mikká zulum gorer de Arkanot mare hone? RSO. Mongdot mare zulum hone gorer? RSO. Butidongot mare zulum hone gorer? RSO. Bangladecot mare zulum hone gorer? RSO. Jaga bo jaga zulum hone gorer? RSO. Hár boktot mare RSO cikayot mor bái ól. Aijja ehónor boktot mare ziíne fight gorer, ziíne difa gorer, aijja íginore mor bái ól fura félai billa kucíc gorer. Tarfore yó tará kucíc gorí faribó, tará kamiyabi no óibo, tará hono halotot kamiyabi no óibo, sámme yó no óibo mor bái ól, yián Allah pakor wada. Koumor sáte Allah wada goijje, Allah koum iín hókor uore asé de ítalla. Mozlum yó hókor uore, mozlume sádde nizor woton, din, dormo kayem táibo. Yar fore te ARSA yó sádde nizor right koumore loi don. Te Allah taala sót mare sót modot goríbo mor bái ól. Ítalla ítara hono halotot mare jiti no fare. Hoto rohomor tomacá ókkol gorer, tarfore yó tará ki gorí no fare? Mane ki jiti no fare. Toi ehón mane ki uggwá bái, alem bái, cóhid gorí félai de yián fúna zar. Toi aró mor bái ól, balke tará aró sát dibo de boktot, ducmon loi mukabela gorer de boktot mare tará aró balke zai sát dibo de boktot mare support goríbo de boktot tará ki gorer? Onora só. Héndilla maincór loi kengori ore tuáñra miliba? Ziíne mor bái ól surore sur goitto hoó, giresore huciyar gorí daitto hoó, military police ore sát diba de, tura mane ki sur gor, mane ki tura mar, bade añára mane turare huciyar gorí. Aijja koumor halot onora dikor héndilla halot. Ehón mor báiyain ól, military yó game kélar, Mog yó game kélar, RSO yó game kélar, game hár loi kélar de. Moge military loi kélar de no, military Mog loi kélar de no, RSO yó military loi kélar de no, military RSO loi kélar de no. Game kélar de sirif Rohingya mozulum loiyóre. Rohingya mozulum loiyóre game kélar de, kéla bento gorer de mor báiyain ól. Ehón aziyar hóbor, aziyar hóbor mare héndilla mane ki, Mongdut mare héndilla duwa air strike goronor zoriya, duwa bái gail óiye, kessú drone loiyóre, tarfore military ye maronor zoriya, kessú Mog zinda dóijje, héndilla mane ki duizon foijjonto gail óiye, kessú neiza song yó dóijje, tokriban total ancto zon foijjonto dóri félaiye military ye, tánat mare loi zai giyé tarare. Toi Moge fura kucíc gorer, zan dil lagaiyóre, mane ki giyan mare, Mongdut mare goli billai, lekin goli no farer. Zendilla héçe bútore asé de Mog ókkol hín Rohingya ókkolor zaga ókkolor mare filhal asé, ambush or mare boidak, military yó dode tara apna zagat mare asé, military aziya maze dibat mare tokriban sair zon foijjonto Mog mori giyé goi, jahannamot mare Mog foóñiccé goi. Yar fore te tokriban Mog ancto zon foijjonto, hénte neiza song yó tin zon foijjonto asé buli hoór. Tarare dóri bade kessú neiza song ókkolore dode military dóri tara tánat mare loi zai goi de, yián zana zar mor báiyain ól. Ehón mor hozorot ól, yar fore kessú Mogor fuain ókkole Rohingya ókkolor farat mare goli bade héndilla horotal ókkol gorer, Rohingya ókkolor mal saman ókkol luter, héndilla harilor mal saman ókkol añáratte lara goran foribo hoiyóre elan gorí dite Rohingya ókkole zan basabilla buli neli zagoi. Ítara Rohingya ókkolor góror bútore za kuccí asé beggún dhahaiti goríyóre loi zargoi mor báiyain ól. Te héndilla mare ar faijja ókkole bordac gorí no fari, hítara sair fañs zonore dóri e marano Rohingya ókkole bañdí bañdí dóra mora marer. Toi yar fore mor hozorot ól, manúic ókkol hána loiyóre beci duk far, ilac loi manúic ókkol aza gorí no farer. Héndilla mane ki lorai yó non stop soler lorai. Toi ehón filhal lorai jari asé, lorai no home mor hozorot ól. Lekin yián mare beggúne dua gorí de ki Mog bar mikká zin asé, Bangalar inti, Nepalor inti, Sri Lankar inti, Indiar inti, ei Mog ókkol goli billai, zin niki ground or bútore ambush ot mare ar Mongdor atrafot mare asé goli billai, hítarar fúañti sát dibilla kucíc gorer, dua goríyo, Allah taala kamiyabi no gore fán. Yián mare buza za de ki ARSA hoó de jamat ibá yó fura active ot mare asé, fura hissá lot mare asé. Hono halotot mare Mongdo eri dibo de yián dahá no zar, Allah taala yó Mongdore hefazot goribo. Te mor hozorot ól, dua gorí de yián ehón halot Arkanor zobinor mare Moge fura kucíc gorer, lekin kucíc goran foitto de añára onorati. Aijja añára onora, añára báiyaindore fura félabilla yiánot kucíc gorer, nizor woton ganore mili zuri loibilla kucíc no gorer. Yián hoito mone hoór onorare mor hozorot ól. Toi ehón añára mane ki, aijja filhal koumor halot ehón onora dekór, sari mikká koum perecanit mare, sari mikká koum bisar no far, ocantit, muckilatot, mor báiyain ól. Kiyólla añárar koumor bútore aijja hoddúr foijjonto aigiyói mor báiyain ól mungtimu. Zinor zoriya oinno koum, oinno zate faida tule. Ítalla Allah taala buzibilla toufik douk Rohingya mozlum ókkolore. Ehón filhal iín óilde aijjar update mor hozorot ól. Yián mare onorare añí kessú dorkari voice fúnaiyum incállah. Voice gín onora fúniba, zoruri voice. Yar fore onorar solla mocuwara, rai mocuwara onora diya ibá di diya. Media group member, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sabah al khair, mor báiyain, acá gorí añára onora ze zona maze así, Allah subhanahu wa taala beggúnore hefzo amanot raikte buli. Tarfore yián to nai, sautiya voice message diye, 4 minute 23 second. Ze bái hoiye, Allah subhanahu wa taala bái bare ze khair douk, mazid toufik douk, koumore milad asé, hamica sóiyi hóbor ókkol zanai dibolla, Allah ibare toufik ata gorí douk. Arek bái inde amin hoiba. Hás gorí bái hoiye, ze hotá gán hoiye, hotá yián, message yián, 4 minute 23 second. Foila cúrur maze Allah ibare ze khair douk, yar bade zedún bái inde fúno, bóin inde fúno, ei message yián zedún Rohingya asé, beggúnor hanor maze hóbor yián zafar goro. Bái inde buzón abbaro hoi. 4 minute 23 second voice message yián ze bái hoiye, foila cúrur maze Allah subhanahu wa taala ibare ze khair douk, mazid toufik douk Allah ibare mumin koumore sóiyi hóbor ókkol zanai dibolla. Yar bade message yián fura Rohingya zedún asó social media maze ar social media maze no táileyo, fottí zon zonor hanor maze foóñsaban gorí do hóbor yián, taki mumin Rohingya ókkole Mog bagir hátor maze zaiyóre zulum no hába. Mog bagir hátot zaiyóre Rohingya zulum no hába ne kiyólla hoite onora hoi faro. Zalem military Borma hukumote Mog loi uddá miyai zoiyóre de asé, foila cúrur maze 2016-17 maze Rohingya genocide gorí félaiye. Ehón mamela hoór duniyar dhoóñr dhoóñr family group maze soler de yián, ehón añí keno de. Tar motto añáráre dusara motto genocide gora cúru goijjé de íba hon noó, íba óilde Mog. Onora beggúne zano de hotá. Mog bagir loiyóre Rohingyar murubbi ókkole de asé, leppe goríyóre, mocuwara gorí, Lama maze Bangladecor hókumot loi uddá mili zuliyóre, zibá Mog bagire tará sola mosora gorí yóre de asé, Arkanor zominor maze de asé, arekbar Rohingya genocide, ibá añárar Rohingya murubbi ókkolor golti zoriya. Yar age hoilam, ehóno hoi. Muúmikká héndilla golti ar no fán, Mog bagittú ehón zorurot óiye de. Mog bagittú mani Bangladecóttu zorurot óiye de. Kiyólla Mog bagire Bangladece tuli diye de, Bangladecót théla loi, Bangladecór gaid gore diyan loi, Bangladecór mocora loi Mog bagi ham gore de tolla. Bangladecór Mog bagir nakam mani Bangladecór hókumot ehón asé de ibar nakam. Tolla Mog bagi atte Bangladecóttu Rohingyar murubbi ókkolor beci zorurot óiye. Ehón goronor bútore añí no hoir onorare Mog bagir halot hondilla gorí félaiye Rohingyar bagor fuain. Tóile itarattu ekkere zorurot foijje de, mane ki, ekkere hámaká itarattu zorurot foijje de. Rohingyar murubbi ókkol loi dehá gorí, itarattu Rohingyar zorurot foijje de. Noóile Arkanor mosala yián Mogor halot beci hóraf ói zaibo. Ar ziyán plan goijje, Bangladec atte Mog bagi ókkol plan ibá nakam óibo de tolla, Rohingya sára itarar plan honodino kamiyab no óibo de tolla. Ar bái, Rohingyar murubbi ókkol loi boitók goríbolla saá de. Tóile zendilla yar age boitók goijjil, Rohingyar murubbi ókkole golti héndilla no gore fán, boitók ibá zodi Rohingya ar dusra bar tuni genocide kere de tolla. Ar baro bhumika boitók gorí ar hono héndilla golti ar goron ne ar no gore fán. Zone Rohingyar murubbi zibá óibo uggwá nam loi, Mog bagir boitókot, Bangladecór dawotor boitókot, hás gorí Arkanor mosalalla hono hono házir ór, hono kiyal rakíba. Ar ítara ki, ítarar loi hotábatta ettefak goródde, yiáno kiyal goríba. Fottek zonor Rohingyar hók mane yián, tarar uore nozor rakíba. Muúmikká héndilla golti ar no fán, bazi ókkol buijjó. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ji, breaking news or member hozorot, onora ken asó? Alhamdulillah, añí bálar sáte así. Toi eçé ekkán añárar uggwá murubbir voice clip fúnilam. Toi fúniyóre kessú hotá hoitó mone hoór. Toi añárar murubbi uwáye voice clip yián amade hoódde ki Bangladece usong gorí, Mog bagi loiyóre, zate añárar Twenking, Neselo, Nezamuddin, hoóde í tinnó, ítara loi ar uggwá boitók Bangladecor mazé goríbolla buli, endilla zate kúla hala hóbor bonaille, en hoitó sar. Toi ar zate ibá, ar yó hóbor ibá fúni baade, eila gorí saidde, ibá kúla hala no, ibá bolke ekkán ibá 100% or mazé 100% me goré de hóbor. Yalla, e hoitó gile, ehón Mondur mazé zigín niki RSO ókkol asé, RSO torfóttin Mogor hañsé, Mog forikkar hañsé ekkán siçí diyé, tuáñra inti neli zaile zogói, no zaile tuáñrare añára hámla goijjum. Ei, arekkán zate ziyán niki Busidong asé, Busidongor mazé yó Mog forikkare ARSA torfóttin ekkán siçí diyé hoódde endilla hóbor faiyí. Ei Mog, Busidongor mazé Mog forikke siçí yián fonar fore aijjó foijjonto tará hono ekkán juab no de de, yiáno hóbor failam. Tóile Mog forikke zate Busidongore painting gorí baade Mog forikke zate coiña goijjíl de, Mondure zate añára 4 dinor bútore painting goijjum, en hoi baade zate tará coiña goijjíl. Kintu ehón foijjonto Mondure Moge, Mog forikke zate loi no fare. Toi Mog forikkattú zeddúr takot accíl, eddúr takot mari saiyé, eddúr loksa goijjé, taik goijjé, tará omno munno. No ói baade ehón zeto ARSA torfóttu zeto Busidongor mazé Mog forikkar hañsé zeto hóbor aiccé, siçí aiccé, Mog forikka hoi faijjé de ki, itarar loi añára neng gorí no faijjum. Tóile ehón Mog forikkattú ki gorá forer? Bangladecor hókumotor dóra forer. Bangladecor hókumote e Rohingya leader zigín niki kualar, Twenking, Neselo, Nezamuddin, hoódde itarare dahái Mog forikkar dóilla Bangladecor hókumotor dóilla boitók uggwá goríbolla, tarattún Mog forikkalla beci aziz, boro beci zorurot ói giyé ehón. Ei hísabe añárar murubbiye ze hotágan hoiyé, ze clip-gán lamai diyé, abo hóbor buli hoiyóre, yián abo hóbor no, yián óit fare 100%-or mazé 100% me goré de hóbor. Toi añára foilla zendilla niki añárar leader ókkole Mog forikkar loiyóre Bangladecor mazé boitók ói baade zeggúa añára mair háiyi, zulum háiyi, Sámmottún endilla zulum, endilla mair, ibá no háibolla buli fottí Rohingya koumottún ar fottí Rohingya koumor lidar ókkolottún dita gora foribó, húciyar ówa foribó. Tóile ibá hono aijja Mok forikkáttú gom lagi baade Bangladecór mazé boitók goríbo hoódde no. Mok forikkáত hálot bigiri giyé dé tolla Bangladecór hókumotoré loi Rohingya loiyóre ní goittó sadde tará. Ibá bicí mozbutor sáte boitók ówa foribó. Ar zodi zade óite gele Rohingya koumor lidar ze zaibo zot, koumoré zana foribó, koumoré bútoror baáror hálot kiyá ki zana foribó, surhar sáte no ówa foribó. Tóile hotá de hoilé aró bicí ói zaibo. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Walaikum assalam wa rahmatullah. Beca beci cúkuriya, macállah. Añárar Abu Majed bái, añárar Rofik bái, cúkuriya gorí. Kiyólla hotá beci dami hotá, añár báiyain ól, etolla onoráre fúnon dorkari. Ar onorá share goríba, añí yó zodi hoi di óile lamba ói zaibo. Iín or cánor mazé incállah next part ot mazé hotá Allah zodi basa raké de óile next part ot mazé hoiyum incállah. Te dua goríba incállah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.